Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Non kevangji MLA kilik ahut Congress lapen APHLC party alliance kedoji aphuthak pherangke amei kangni. There achiklo niphai 16 Hotel Hempi Birla along Karbi Anglong District Congress Committee lapen All Party Hills Leader Conference atum pen chingrumponsi non nangkeleji MLA kilik ahut BJP party aphan kaparemji aphan alliance doponlo. Lapen Diphu LA pen J.I. Kathar, Bokajan LA pen Roton Ingti, Amri pen Bikrom Hanse, Rongkhang pen Augustine Enghi, lapen Howraghat lapen Haflong abangke candidates select lelang pusi pherangke athengno pachinidun. Lapen bangso MLA kilik ahut kachepate along Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum ahokpet aparty mate candidates aphan Congress party lapen APHLC aparty aphan vote kipi pen nangkapahaiji aphansi alanglitum pen pherangke athengno ningjepon. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi. Nanglitum aphan nangchopha ke lahenlo. Kechengsi nanglitum aphan kechohang pen, kevang pon nanglitum aphan kechoro pilo. Ladak Birla Hempi lo. Ya, thik pi alam ke lahenlo je, election abang declare-etlo. Itum along dak polling abangke mo achiklo April 9 tarik lo. Lapen nelitum nomination file kekuri last date abangke so achiklo 23rd tarik lo March. Lapen kadokave kingniji aphan kelang pen, lapen rat aning kehang kadokave kepaplengji aphan, lapen jitu BJP keklem kedam kehingnopik ajoine pini ke ilitum isi national party lapen regional party hoi pen same isi press meet kehang athema candidate mokha pangdak-etlo. Laso kepangdak abangke Congress ahin pen ke West Karbi Anglong Rongkhang abangke lake Augustine Enghi lo. Lapen ladak East Karbi Anglong abangke Bokajan pen ke neliphan lo. Lasi laso alam kadokave lapu APHLC a-president aphrang IAS retired J.I. Kathar ik pen sitame kedora pen alamthe kelanglo. Lapen nelitum along pu Congress party pen Assam Pradesh Congress Committee a-General Secretary do, lapen aparta lapu Senior VP Surendra Singh do, lapen nelitum lapen General Secretary dolang, nanglitum aphan kechopha ke lahenlo. Non adu BJP keklem kedam kechokche ajoine aling pen sitame keparemji aphansi nelitum isivet iplaivet je BJP against kechepaiji aphansi nelitum chesiklo, lapen nelitum ahin ke chepachinilo, lapu ik pen alanglitum along kedo atum aphan alangli nangpachinipo. APHLC All Party Hill Leaders Conference anatthu pen itum kipu kangtung ke lalo, neli abangke chinihurlo, Jones Ingti Kathar, neli APHLC a-president. Neli dung kedo ke Dipen Rongpi, alangli Agriculture Secretary APHLC. Lapen alangli James Terang, alangli CC Committee along a-secretary. Lapen alangli Samson Hanse, alangli ta itum APHLC angbong kedo secretary, lapen ke Longson Ingjai do, alangli ta secretary lo, IT anatthu ta klem, lapen ke Trade and Commerce anatthu secretary. Nelitum, nanglitum theklonglo, political party, seta secretary agriculture ta do, trade and commerce ta do, lasonsi nelitum chibilo, athema election kehai arni pen kam klemphitji la apotsi non pen chebakpon-et. Lapen nelitum theklonglo je BJP lapen RSS. RSS ke jokta chinilo. RSS si, RSS ke Manusmriti ateng si kam klemlo. Manusmriti along pulo, Shudra lapen tribal atum aphan pulo. Latum ke a-property ta, a-property ta ave, hala dak pu. Chapter 8 along, angdengso 416 along kepu hadak pulo. Je tribal atum ke, Shudra, tribal chot kalilo. Hala akur kangdei atum an ke. Kshatriya atum kali, Brahmin atum kali, seta hala akur kangdei atum an ke latum ke apiso aso ta ave, a-property ta ave, kita dai pu. Lapen ajok non BJP atum keran council, apa sorkar ke Karbi atum alongle anta jorlap akam ke klemlo. Jor ojilang latum. Athema longle ke hompoti kethe pina. Lapusi hompoti ke tribal atum ke chepavedet nangji pu aphansi alanglitum keklem. Tribal atum aphansi jasemet itum Sixth Schedule a-area ke attack lo. Ladak akaprek amonit atum anta nangsungdunpiklo. Lapen ke lason son kaheno keklem apotsi nelitum APHL, BJP lapen RSS aphan ke perempek nangji. Alanglitum anti people, anti tribal party pen lake. Lasi la BJP aphan perempek nangji pusi nelitum opposition atum an aminong ke. Non itum Congress atum si totpong chon anathema. Seta nelitum 15 opposition parties united do Assam angbong. Assam angbong. Lapusi dak Karbi Anglong ke akaprek a-party atum nang-ongdun-o-edet. Nelitum along do, NPP atum do, lapen anu kaprek dolang, itum along do. Lapen ke nelitum jasemet ke la Congress pen APHLC helo dak ke-ong muchot. Lamasi nelitum angbong si totpronglo. Alanglitum anta nangcherapdunlo. Nelitum la BJP pen RSS aphan perempek nangji pu aphansi nelitum chelang pen. Non amat kachekroi Howraghat pen Haflong. Lason ni abang ke, la along ni abang ke final kalilang pusi non Congress atum pen ta pulo. Neliphan nangthanlo. Pini amatsi APCC a-president padapsi neliphan nangthan. La final kalilang, nangji ke Howraghat abang ke friendly contest lason dokok ta thek, seta nelitum APHLC pen kehangbom, APHLC aphansi lake pijen nangji pusi nelitum ta hangbom. Lapen ke lake final kalilang. Lapen ke dak Diphu abang ke lake neli methang amatsi contest ko APHLC pen. Lapen ke Amri abang ke lake Bikram Hanse. Alanglisi Amri constituency pen ke contest. Lapen Bokajan ke alangli, nelitum akorte lo, Roton Engti si contest. Lapen Rongkhang abang ke lake Augustine Engti. Alang Augustine Engti ta hapu West anatthu abang ke Congress a-president lo. Alangli contest. Lapu-ansi non amat ke final lo. Ke final nelang ke Howraghat pen Haflong dolang lahenlo. Si nelitum pu ingtungte, ilitum kaita politics, election kakhela pusi ningje rong tiki. Itum kakhela pu puver apot, rat atum anta nelitum kakhela jongjong pusi nangmathadun. Serious kali pusi mathathu rong. Lasi nelitum labang ke kakhela pu abang nelitum pu ingtungte. Serious matter election, election akam keklem ke. Athema la election ahut jongsi itum chokchedet, itum kangvai pechokchedet pulo tangte lake itum adet ke phobat bom. Karbi Anglong phobat bomlo non. Virrang Karbi Anglong. West Karbi Anglong, Karbi Anglong, Dima Hasao anta virrang. Lake virrang pen itum kekhangdunji aphan, ako kapethethuji aphansi to make Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao great again pu aphansi nelitum non keklem. Karbi Anglong District Commissioner Shri Aranyak Saikia IAS pen DC Conference Hall along Assam Legislative Assembly Election 2026 aphuthak pherangke amei kangni. Election Commission of India notification kapangdakpon aron ateng pen Karbi Anglong Members of Legislative Assembly Election 2026 aphuthak District Commissioner Shri Aranyak Saikia IAS pen Karbi Anglong angkangpi aphan election aron atang aphuthak pen paklardak pen pherangke amei along pen pangdakpon. Election Commission of India pen kapangdakpon ateng pen Karbi Anglong ta Model Code of Conduct pedopon tanglo. Lapen Election Commission of India pen kevangji MLA kilik kachepatedunji atum aphan hukum pipon tanglo. Lapen nomination kejokdun atum aphan tovar ingpupon tanglo. Lapen nomination kejokdun atum an There achiklo niphai 23 arni lake kapadusi arni lo. Lapen scrutiny lake There achiklo niphai 24. Lapen candidates withdrawal lake There achiklo niphai 26. Lapen vote kejok arni lake Jangmipo niphai 9 lapen voter kalakha ponji arni lake Aru achiklo niphai 4. Labangso ateng lake Election Commission of India pen kapangdakpon ateng iklo. Tangte election isek Election Commission of India pen aron atang ateng an District Commissioner Shri Aranyak Saikia IAS pen pherangke athengno klardak pen kapangdakpon alamthe le arju-ik sinang. News Report, Karbi Anglong News Channel. আৰু আমাৰ জিলা নিৰ্বাচনী বিষয়াৰ কাৰ্যালয়ৰ বিষয়ববীয়াসকল, আপোনালোকে ইতিমধ্যে গম পাইছে যে কালি অৰ্থাৎ 15 মাৰ্চত যোৱা 4 বজাত election commission of ইণ্ডিয়াৰ ফালৰ পৰা আমাৰ নিৰ্বাচনী যিখন শ্বেডিউল আমাৰ যোৱাকালি ঘোষণা কৰা হৈছে। ইতিমধ্যে মই আপোনালোকক এনে ডেটকেইটা আকৌ এবাৰ জনাই দিওঁ। 16 তাৰিখ অৰ্থাৎ আজি ৰাতিপুৱা আমাৰ gazette notification publish কৰা গৈছে আৰু আজিৰ পৰাই আমাৰ নমিনেশ্যন কৰিব পৰা ব্যৱস্থাটো আৰম্ভ কৰি দিয়া হৈছে আৰু ফৰ্ম 1ত আমি ইতিমধ্যে নটিচ ইছ্যু কৰি দিছোঁ। Last date of nomination হ'ল আমাৰ 23 তাৰিখ সোমবাৰ আৰু আমাৰ স্ক্ৰুটিনিৰ ডেটটো দিয়া গৈছে 24 তাৰিখ অৰ্থাৎ মঙলবাৰ আৰু last date for withdrawal of candidature এইটো ৰখা গৈছে 26 তাৰিখ অৰ্থাৎ বৃহস্পতিবাৰ। আৰু আমাৰ আপোনালোকে হয়তো ইতিমধ্যে গম পাইছে যে আমাৰ নিৰ্বাচনৰ দিন, ভোটৰ দিন অৰ্থাৎ ডেট অফ পল আমাৰ 9 এপ্ৰিলত দিয়া গৈছে, 9 এপ্ৰিল অৰ্থাৎ বৃহস্পতিবাৰ। আৰু আমাৰ কাউণ্টিং হ'ব 4 মে', এইটো হ'ল সোমবাৰ। The date before which election shall be completed, মানে আমাৰ ইলেকশ্যনৰ গোটেই সম্পূৰ্ণ প্ৰক্ৰিয়াটো 6 মে'ৰ ভিতৰত কমপ্লিট হ'ব। এইখিনি ইতিমধ্যে আপোনালোকে জানে যে আমাৰ এইখিনি আমাৰ যিটো আমাৰ শ্বেডিউল ঘোষণা কৰা হৈছে। ইয়াৰ উপৰিও মই আমাৰ কাৰ্বি আংলং ইলেকশ্যন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ফালৰ পৰা কিছুমান তথ্য আপোনালোকক দিবলৈ ওলাইছোঁ। আমাৰ ইয়াতে তিনিখন সমষ্টি আছে, LAC আছে, 108 আমাৰ বোকাজান, 109 হাওৰাঘাট আৰু 110, 110 ডিফু ST LAC। তিনিখনে আমাৰ ST LAC হয়। আৰু প্ৰতিটো LACত আমাৰ একোটাকৈ model polling station থাকিব। সেইকাৰণে আমাৰ তিনিটা model polling station থাকিব। এইবাৰ ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আমাৰ প্ৰতিটো পলিং ষ্টেচনত 100% ৱেব কাষ্টিং হ'ব। আৰু আমাৰ 60টা পলিং ষ্টেচন এইবাৰ আমাৰ all women polling station হ'ব। তাৰোপৰি এইবাৰ ECI net, যিটো আমাৰ election commission of ইণ্ডিয়াৰ যিটো পৰ্টেল, তাৰ দ্বাৰা এইবাৰ real time voter trends আৰু voting updates, polling ট্ৰেণ্ডছবিলাক দিয়া যাব। ইয়াৰ কাৰণে আমাৰ ইতিমধ্যে আমাৰ পলিং বিষয়াসকলক ট্ৰেইনিং দিছোঁ আৰু পৰৱৰ্তী আমাৰ কেইটামান ট্ৰেইনিং আহি আছে। এই ট্ৰেইনিঙৰ মতে তেওঁলোকক গোটেইখিনি শিকোৱা হ'ব আৰু সেইমতে তেওঁলোকে এইবাৰ অনলাইন বা আমাৰ পৰ্টেলটোৰ মাধ্যমেদি তেওঁলোকে গোটেইখিনি ভোটাৰ যিখিনি আমাৰ ট্ৰেণ্ডছ, আমি 11টা বজাত, 1টা বজাত যিবিলাক আমি ভোটিং ট্ৰেণ্ডছবিলাক দি থাকোঁ, কিমান পাৰ্চেণ্টেজ ভোটিং হৈছে, এই গোটেইখিনি আমি এইবাৰ অনলাইনে হ'ব। সেইকাৰণে আপোনালোকেও ৰিয়েল টাইম এইবাৰ ইনফৰমেশ্যনখিনি পাই থাকিব। NET, ECI net. ইয়াৰ উপৰি আৰু দুটা কথা জনাব খুজিছোঁ। আমাৰ পলিং বিষয়াসকলৰ ইতিমধ্যে ট্ৰেইনিং আৰম্ভ হৈছে। যিটো প্ৰথম পৰ্যায়ৰ ট্ৰেইনিং যোৱা 11 আৰু 13 মাৰ্চত আমি সম্পন্ন কৰিছোঁ তিনিখন সমষ্টিৰ কাৰণে। পৰৱৰ্তী আমাৰ আৰু দুটা round of training হ'ব, এটা মাৰ্চৰ ভিতৰতে আৰু এটা এপ্ৰিলৰ ফাৰ্ষ্ট উইকত। তাৰোপৰি আমাৰ মাইক্ৰ' অবজাৰ্ভাৰৰ ডিটেইলিং হ'ব, সেইটো ট্ৰেইনিং অতি সোনকালে তেওঁলোকৰ ট্ৰেইনিং আৰম্ভ হ'ব। আৰু অতি শীঘ্ৰে আমাৰ ইয়াতে জেনেৰেল অবজাৰ্ভাৰো আহিব আৰু অবজাৰ্ভাৰৰ সন্মুখত আমাৰ মাইক্ৰ' অবজাৰ্ভাৰৰ ট্ৰেইনিং হ'ব। তাৰোপৰি EVMৰ সম্পৰ্কে আমাৰ কিছুমান ট্ৰেইনিং ইতিমধ্যে হৈ গৈছে আৰু অতি শীঘ্ৰে ইলেকশ্যন কমিশ্যনে নিৰ্ধাৰণ কৰা ডেট অনুসৰি আমাৰ ৰেণ্ডমাইজেশ্যন হ'ব আৰু ফাইনেলি আমাৰ কমিশ্যনিং হ'ব। ইয়াৰ উপৰিও এইবাৰ কমিশ্যনে দুটা নতুন ব্যৱস্থা আনিছে। এটা হ'ল আমাৰ mobile phone deposit কৰিবৰ কাৰণে, মানে ভোটিং কেন্দ্ৰৰ ভিতৰত যিহেতু মোবাইল ফোনটো এলাউড নহয়, mobile phone deposit কৰিবৰ কাৰণে এটা ফেচিলিটি আনি দিছে। লগতে এইবাৰ 100 মিটাৰলৈকে আমাৰ 100 মিটাৰ, পলিং ষ্টেচনৰ 100 মিটাৰ ৰেডিয়াছত পলিং কেণ্ডিডেটৰ নিজৰ যিটো আমাৰ তেওঁলোকে এটা নিজৰ এটা বুথ এটা এষ্টাব্লিছ কৰিব পাৰে, সেইটোৰ ব্যৱস্থাটো কৰিছে। আগতে সেইটো নাম্বাৰটো 200 মিটাৰলৈকে আছিলে। ইয়াৰ উপৰি আপোনালোকে জানে যে model code of conduct যিহেতু যোৱাকালিৰ পৰা বলবৎ হৈছে, আমাৰ বিভিন্ন আমি প্ৰথম 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত আমাৰ প্ৰতিটো যিটো চৰকাৰী কাৰ্যালয় আছে, তাতে আমি ডিফেচমেণ্ট কৰিব লাগে আৰু সেইকাৰণে আমি ডিফেচমেণ্টৰ কামখিনি আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু আজিৰ ভিতৰত ইতিমধ্যে আমাৰ প্ৰায় 100% ডিফেচমেণ্ট চৰকাৰী কাৰ্যালয়ত হৈয়ে গৈছে। হয়তো দুই এটা জেগাত এতিয়াও হ'বলৈ বাকী আছে, সেইখিনিও আমাৰ গধূলিৰ ভিতৰত আজি সম্পূৰ্ণ হৈ যাব। তাৰপিছত নেক্সট 48 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰত আমাৰ পৰৱৰ্তী যিখিনি ডিফেচমেণ্ট কৰিবলগীয়া আছে পাব্লিক প্লেচবিলাকত, সেইখিনি কৰা হ'ব। আৰু শেষত 72 ঘণ্টা, 72 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰত আমাৰ যিবিলাক প্ৰাইভেট প্লেচতো কাৰোবাৰ অনুমতি নোহোৱাকৈ যদি কিছুমান political campaign poster বা কিবা ফটো আছে, সেইবিলাকো আমি আঁতৰাই দিয়াৰ ব্যৱস্থাটো কৰিম। আৰু আমাৰ FST, SST এইবিলাক ইতিমধ্যে এক্টিভ হৈ গৈছে, ফ্লাইং স্কোৱাড আৰু আমাৰ static surveillance team. পুলিচৰ লগতো আমি যোগাযোগ ৰাখিছোঁ, তেওঁলোকেও আমাৰ কিছুমান ব্যৱস্থা লৈ আছে, যাতে আমাৰ ইলেকশ্যনটো আমাৰ এইবাৰ সম্পূৰ্ণৰূপে free and fair আৰু কোনো ধৰণৰ বাধা বিঘিনি নোহোৱাকৈ যাতে আমি সম্পূৰ্ণ কৰিব পাৰোঁ। মোৰ ফালৰ পৰা এইখিনি আছিলে, আপোনালোকৰ যদি কিবা Dolamara Malasi along BJP asong pen vote kerek amei kapamanpon. Model Code of Conduct pangdak pondet pen aphi BJP mate ruling political party atum pen lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Malasi along polling station phli lasonsi Kangdir Teron PS, Dathora PS, Malasi PS lapen Panbari PS along local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen ajok vote kerek amei kapamanpon. Bangso amei along ongdung Congress lapen APHLC asong atum pen tame chepa-okdunsi BJP party aphan asokboi pangtuidun. Lapen bangso amei along BJP party aphan aning kachethe arat atum sitame ongdung chetongdunsi la polling station phli along ke BJP si haivekpo pu angthek rat kacheto paklangpo. Vote kerek amei chengche aphrang Japijuri Jambili athon along pen Shakti Kendra klembang atum pen EM Tokbi aphan bike rally padoponsi kangthum karne alir alon pen pedopon. Mei along EM Tokbi lapen kaningjepon ateng ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan Chief Minister pamanthuvek nangji pusi mei along lamthe paklang tekang. Athe itum aphan ongdung pen kerap nangkipi ke itum lakha ta un-e pusi lamthe paklangpon pedo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, alohi atum pen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Town Committee Chairman Mongol Sing Terang, BJYM President Amoron Terang, Nilip Block Chairman Sanjay Teron atum pen chenglok ongdung karyakarta atum chetongdunsi BJP kehai angthek paklangpo. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Pini Shakti Kendra Sammilan mate rally lo, Howraghat LA along, pini dak Malasi havar lo, dak ke polling phli a polling do, na polling phli aphansi pini itum dak kechetong. Pini pen ke code of conduct lo, model code of conduct korilo, lapen election declare detlo, nangtum kadokave ta chinilo, kevangji April 9 arni pen lo, vote kejokji ke. Lasi itum ke chesik tang dolo, Itum kadokave dak mesen, nanglitum theklonglo, rat do nelitum lo, lapen haivekpo pusi ningthelo, lapen BJP aphan ning kethe dopik, athe pi pulo pulangte, itum ke BJP sorkar kevang Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister alangli kamatha pen ajok, hime jangne pen chenglok, keduk kelak atum aphan, self help group pen chenglok, Orunodoi scheme pen chenglok, kaprek kaprek scheme kipi pon dopik hangjang, lasi lahai aning kechethe pensi itum along do, lasi kevangji dak Howraghat LA ke hai pame pensi itum toidun longpo. Pilo? Pini nai join ba 25. Oh, 27, 27. Congress pen lapen APHLC do. Dadhora polling station pen. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.